Okay, asanteni. Diana, si umetuona? Economic zone in Meru, so that we can attract more tourists in the county, and more so because pillars that were mentioned by President Uhuru Kenyatta yesterday, the manufacturing, finance discussions that are already taking place. We want them to put up a potato factory. We are nowhere near the volumes that we see. We are also acquiring some land, quality residential and recreation within Meru town. I look forward to you looking at the mango growing areas and attracting some investors to put up some facilities there. We have a small winery at Mukururu, you know, producing wine from grapes grown there. We would like that expanded, and we are looking forward toward the cooperation, attracting some top wine houses to come and assist us expand the production of wine in Meru County. Na wirigiro, the new board ika come up with measures, urgent measures, kenda mbeca iria tukuinvest ciumba nicio kwithirwa ciina high value impact, economically and socially to the Meru people. Na bututethia sana kutegera uriti bwa ngugi within the corporation, ki gu set up systems na procedures, governance structures cia investment corporation, na project iria bukwona itiku add value kiri county, Meru County Government, kana by extension, Meru people, you do away with them. Nontu gwaka mukawa jutumagira mbeca inyingi mono nkuruki ya gwaka obici, atwabairie bongaongere space, nikenda twina obici inyingi nkuruki iria ciari o, na contractor netikirie kuthithia mantu jau. Kwou kiri mbodi ii ijite njeru, itugire banenkerwe contract, nikenda bomba kumithoma. Mbeca iria ciandikitwe iri contract sum igita riria, nocio mbeca tukwenda itumirwa kuthithia obici. Kwou guti mbeca injeru ikongerwa, o mbeca iria ciari o nocio igatumirwa. Kwou turira directors betu batongeretwe ni Felicity Nkirote na James Muratha na Ntungai, ibathome contract iu sawasawa. Okay, asanteni sana. Okay.